Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam tayo akayat nati agpailinged itinagan a girly. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Tinak isalay sa ita kat may papan iti ugalik, idi kabambanwagak pailaan. Tabarang makaipaay matitibasit nga adal, kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Girly, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Girly, mabalin ka di abulodok pa'y tinotebook mo iti math? Saan ngamin akumpleto ti notes ko? Absentak ngamin iti kalman. Us-usarak pa'y mat Aileen. Agre-review ak ngamin. Ay, kasta ka di? Wan, Aileen. Mabalin ka di nga inton bigat? Jak may pasigurado. Ada ngamin i-rewrite ko dito eh. Gaputa jak in sympathy surat ko iti kalman. Saan amaw-awatan? Ay, kasjay. Sana baling arudan. Buludak lang ang tinotebook ni Vincent. Ay, sige sigurado. Anya ang po ngay pabulod ko tinotes ko kanta. Kat kakompetensya ka iti ranking. No way. Sikat ka nga tuwan iti score iti quiz tayo, girly. Congrats Siyempre naglalakamot ngamin dagiti questions. Narigat tupay. Isuan na baba ti score ti kadwan. Anya narigat. Jak to pa'y nagre-review kat nagngato ti score ko. Almost perfect. Nalaing ka ngamin, girly. Nalaingak talaga. Saan akas lakada kayo nakapsot ti utak yo? Ultimo basic questions, marigatan kayo pa'y amang answer. Anya? Day tamo tipod no, saan aya? Uwan, aklunak. Numaminsan. Marigatan ak kadagiti lessons tayo. Saan akaskan ka? Nalakam amaawatan amin ang maisurukan ka. Siyempre, nalaingak nga rod. Wanan, girly. Nalaing kan. Kat pagyamanam, tasaan ka akas kada kami. Awan ka di matlaan ti parikot iti panagadal mo, anak ko. Awan, nanang. Ay, nasaya at no kasta. Jegradom ngay, pasado matla amin. Wan, nanang. Siyak to pa'y ti kangatuan iti score kadag iti exams mi. Sigurado, siyak manin ti top 1. Ay na, nalaing ka talaga, anak ko. Wan, nanang. Iso asaan asayang dagiti gastos yo kanya. Maragsa ka nakiti day tanga imbagam. Ala, igaud mo nga rod ti agadal, anak ko. Ta ikarigatan da ka apagadalan iti kolehyo. Rumbang laong ananang. Ngamin, kayat ko ti agbalin a nurse. Ay, matunoy mo day ta, anak ko. Iso alala ingam ti agadal. Girly, mabalin ka di asuruan nak itimat. Ay, busy Jak masangot agisuro. Sige mo tan girly. Uray surum laang dagiti formula. Busy nga rod. Agar arami dak iti reviewer ko para iti umadanin a final exams tayo. Sige nga rod. Agyaman naklaangan, girly. Agbasa kamit ngamin Kan padasam nga isolve dagiti examples. Kat ikumparam no husto ti answer mo. Uray agbasa ak. Kat jaklata masurutat. Sana bale. Asit gaklaangan ti instructor tayo. Hay, low IQ ka talaga, Vincent. Napasnak ni Aileen nagbasbasa. Asit gakman, takitaag no anya di basbasaan na. Hello, Aileen! Sigamat gayam, girly. Umay ka tag-review ta adwa. Anya nga iti tarib-review. Araling panlipunan, girly. Ado nga min dagiti petsa arumbang nga i-memorize. Amangan nga min nurumwarto inton exam tayo. Wan nga agpaisoan niya. When girly,
Iso nga erwar mo matan ti librom. Taag-review ka. Sige, Aileen. Talaga mag-review ak. Jack itulok nga abakan na. Umadanin ti graduation tayo. Sa dino nga iti pagadalam iti kolehyo. Jack amo, girlie. Amangan no agsarda nga pay. Gapot akurang tigastusak. Agsakit mo't ngamin ni tatang ko. Anya? Ay, sayang ano di ka agtuloy nga agadal. Sayang nga talaga. Ngam awan maaramidak. Jack mo't kaya't amarigatan da tatang ko. Sa bagay matkit di Sika ngay. Pag-enrollam. Ay, Jack pa'y makadecide. Basta ti kayat ko. Ijay private a pagadalan. Tapno sigurado ang makaadalak iti husto. Si kamat ti valedictorian, girlie. Siyempre uray saan a consistent a siyak ti tapuan. Nababa ti general average mo. Adu lang amin ti extracurricular activities. Kat iso tinangguyod iti rank mo. Anya? Unmat, saan ka di? Hay! Gapong man iti extracurricular wenno saan. Awan bibiyang mo. Tinapatag, siyak ti valedictorian. Saan akasla si kaapas ang awa ti gradom. Talaga natangig ka, girlie. Para makita. Saan la amay may sa ti aldaw? Girlie, nursing matgayam ti kursom. Wan, taday tati indem and ita. Sa bagay matkit di Imbag ka pay. Ta iti pribado a pagadalan ti pag-eskwelaam. Siyempre sayang tilaing ko. No ijay sinsinan a pagadalan ti pag-enrollak. Ala, good luck, girlie. Thanks. Talaga nga igaod ko ti panagadal ko. Tainton makalpasak. Mapanak ijay Amerika. Taagpabak na nga. Anak ko, saan anasaya at di bagbagam amapan ka iji Amerika inton makaadal ka? Da kami pa yan ti mababain ka dagiti kaaruba iti kasta nga ibagbagam. Ay nananang, saan ka di anasaya at ti agarapaap? Saan akasta ti kayat ko asawan anak ko? Di mo laeng ko masubsobraan ti agsasao. Nanang. Tanoon unaem ti agsao. Si kanto ti kababain, inton di mo maragpat dagiti arapaap mo. Sige nanang, saan kun nga ulitin? Nasayaat. Gaputa ditay ammo no anya ti mapasamak iti sumarsaro no nga aldaw. Amom, girlie. Nagpintas ka. Anya ko mano napintasak, Brent. Mabalin ka diti agaram kan ka, girlie. Anya? Hoy, Brent. Awan ti planok nga agpaaram iti oray asino man. Tapay, girlie. Baro kan balasang tamatan. Oray awan pa iti bukabularyok ti makiayan-ayat. Gaputa sakit lang iti ulo dayta. Kan may isa, nangato ti arapaap ko. Iso ati panagadal ko pay laang ti into nara. Oh, girlie. Sikamot gayam di masabat ko. Ay, da kayo matgayam, ma'am. Kumusta kayon? Nasaya at tamat. Anda ti course mo gayam? Nursing, ma'am. Kat, kumusta ti panagadal mo? Okay lang, ma'am. May saa ka dagiti student achiever. Oh? Talaga nalaing ka, girlie. Itultuloy mo dayta. Wan gayam. Dailin Vincent ngay. Anya ti kursuda? Agriculture, ma'am. Sana bale. Tinapatag. Igadyo ti panagadalyo. Tapno makaturpos kayo. Wan matkit di ma'am.
Plano ko nga rod ano makalpasak iti panagadal ko. Kan makaruwarak iti board exam, aga brudak, tapno dakkel ti masweldo. Girlie, mabit man laang. Adalat kayat ko adamagan kan ka. Anya dayta, Aileen? Nagawidak ngamin idi na minsan alawas. Kat damdamagan da, no agpaiso ka no dagiti imbagbagam. Nga anya? Imbagam ka nung adda kaayan-ayat ko. Kan marigrigata na kiti kurso. Ay, saan na pud no dayta, Aileen? Awan timbagbagak akasta. Apay nga rod akasta ti ibagbagada kanya kiti nagawidak. Imbagam ka no kan ni Ma'am David, nga iti public school ti naginrolak. Gapu ta iso ti kabaelak. Nupod no man bilang, naskan ka di pay lang nga ibagam dagita kadakwada, girlie. Ha? Pangaasim ko, mamat. Di ka mang dadail iti padam a tao. Girlie, kinasarita nak ni Mari Guring idi kalman. Anya ayat inis istoryam kadagiti kakaaruba may papan ka ni Aileen. Ha? Ni, awan mo't nanang. Ibagbagam ka no nga adda kayan ayat ni Aileen. Idin tutawan ka numot. Kan inbagbagam ka no iti maestrayo iti high school kayo. Nga iti public school laang tinagadalan na, taiso laang ti kabaelanda. Ay na girlie, saan anasaya at timang perdi iti pada a tao anak ko. Naalas akitaan ti balasang nga ulbod. Nanang. Agpaiso man wano saan arumbang apakibibiyangam dagita. Kan maysa, di nakamot bibiyangan ni Aileen. Iso adi mo kumamot biyangan ti biyag na. Girlie, talaga ka di adi nakayat? Apay, kaya't nakpailaang aging gaita, Brent? Wan, girlie. Uray tang sitan dak. Jak na upay. Gapot agayatak at talaga kan ka. Ang agad-adal tapay lang, mat. Uray agayan ayat tamat lang no bilang. Pagbalinin tang inspirasyon ti relasyon ta. Nusong batan nak. Sa bagay mat kati, Kat anya ngay girlie. Kaya't nakadimat. Wen, Brent, agayatak mat kan ka. Agyaman nak girlie. Kamaodyanan na. Sinong batan nakmatan. Basta ikarima, di tabaybay anti panagadal ta, nga uray agayan ayat ta. Wan girlie. Ikarit day ta. Girlie, adda nakaidanon kanyak akanayon kanu nga dakad kadwam alalaki. Ni, asino ay tinangibagaday ta kada kayo nanang. Saanan amasapul nga ibagak pay anak ko. Apay, asino dayjay? Awan mo tiyam mo. Katno ko nada anak ka holding hands kayo kanaw. Anya? Girlie, normal laang ti makaayan-ayat. Ngam saan kumapay nga ita anak ko. Amangan numabaybay am ti panagadal mo. Sige, di kayag danag nanang. Saan akon amakisin narakin ni Brent. Ay, pakawanin na ko mananang. Ngamjak kayat nga i-break ni Brent. Gaputa ay ayata. Brent, kasanungay dayto yan. Agdadagsana. Anya? Masikugag. Kasanupay ita. Anya nga rod ngay. Di ta nalapdan ti bagita. Kaya't ko pa nga ituloy ti panagadal ko. Ngam sigurado apag sardangan nak ni nanang. Ang mga nukagura pa yan. Awan mabalinta, girlie. Gaputa nagbidot tamat. Ano santa? No anya ti bagada kadata. Kaya't ko ti agturpos iti nursing. Ngam kasano pa yan. Mabalin mo mat nga ituloy ti panagadal mo. Inton makapas ngay ka. San abale? Tadi ka baybayan. Nay, agsaangit kamot nga imarakop kanyak anak ko. Apay, anya ti parikot mo. Amok akagura dak iti dayting ibagag.
Ano sa kaputan nagbindot, nanang. Ha? Agsardang akon nga ganal. Anya? Apay no agsardeng ka? Kat arapaap mo ti agbalin a nurse? Pudno, nanang. Diyak na baalan ti sulisog. Agdadagsan. Anya? Apay adi ka nagpampanunot, girlie. Pakawanan da ko manan. Kunak manunang ato ti arapaap mo. Kunak manunanakam ka. Anya ngay ti mako na dagiti tattao. Nang runa dagiti tinagtagibasit mo, idi. Pakawanan da ko manan. Agbabawi ak ngamawan maramidan. Ambo ka may babain ak. Kapo ka dagiti imbagpagagidi. Day tati bagbagakken kaan. Adi mo labsan ti agsao. Ala, ibagam kanyak no asino tinakasikungken ka. Takasarita ta dagiti dadakkel na. Girlie, agpay sugayam ti damag ama sikug ka. Aileen, Dakkel nga agpayson ti tiyan mo, girlie. Vincent, di mo katawaan ni Girlie. Ha? Kasano ngayon ti panagadal mo, girlie? nagsardangak, Vincent. Ay, sayang ti kinalaing mo, girlie. Kunak man no ti panagadal mo ti impamaysam. Tainton makaturpos ka, mapan ka iji Amerika. Huston, Vincent. Di mo ko man isubli kanyak dagitimbagbaga kidi kada kayo. Pakawanan dak ko man no naglablabo sa kidi. Awanin day jay, girlie. Di mo ko man panunutan. Tilaglagi pa mo kumaita. Narigat ngamin ti agsasaon no maminsan. Tadi tay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Tinapatag. Asal kaswam kit di ti agbalin nga anak yo. Iti kasta. Adan to ti liwliwam. Ituloy mo to at ti agadal no kaskasano. Wan, Aileen. Mababainak gaputa siyaklaang tisaan ang nakalepas iti panagadal na kada kami nga agkakaubingan, Mr. Lonely. Naamiris kumet a husto ti inak. Iti kanayon na nga ibaga, anarigat nga ununaan ti sao, no saan pa'y analpas ti may saabanag, taamangan no agkibaltang. Alakastan, katagyaman akunay. To'y pagayam mo, girlie. Girlie pagayam ko, napnuan iti adal ti imbinglay mo apakasaritaam. Sana dakas ti agarapaap. Ngam di tay kumalabsen ti agsasao, taamangan no isumot laeng ti pakay babainan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan, ti pagayam ang nagpailinged itinagan a girlie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, kaniti mat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.